Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BPF bai CPM BJP yakarwi phainai rok chini Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BPF bai CPM BJP no yakarwi phainai rok chini Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BPF bai CPM BJP no yakarwi phainai rok chini Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Minister dopha long live. Long live, long live. Minister dopha long live. Long live, long live. Minister dopha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Ki. Jai. Minister jati dopha ki. Jai. Monu Assembly Constituency ni Satchan RD Block tei Satchan Gaon Panchayat, omo non ADC, oro Donu Chaudhary Para Community Hall o Tipra Motha bai kwlwk sacha pandao chwng oro phai manjak phaikha. Monu amchoini chini borom gwnang MDC, TTAADC ni Debojit Tripura, tai oro chini Monuni Block President Monindra Tripura, tai YTF ni Working President Prasmit Debbarma, Jiten Debbarma, oro Tipra Mothani adong Upendra Debbarma, tei khoroksa Tipra Mothani adong Biching Debbarma soho tei kubun ojamarok tini oro o pandao manjak phaikha. O pandao 20 families ni 57 voters CPM, BJP, TPF yakarwi, TPF to swkango dissolve wng thangkha, assimilation wng thangkha BJP o. Haiphano borok Patal Kwina bai khe borok thangliya, borok uansukha Patal Kwina lama korojak tabuk, aboni bagwi borok bubagrani naisingmung chini borokni existence ni fight o Greater Tipraland ni naisingmungo bubagrani thansani marini kobongmungo phainai tini oro chwngbai baksa chini dophani existence ni chobao phainai borok chwngbai oro join khlai phaikha. Borokno chwng jottono bubagrani warrior hisabe bubagrani naisingmungo chwng borokno phaima bagwi chwng khabai khubai lamsogo. Ar bubagrani chobano borok teibo successful, strengthen khainani bagwi nai chwngbai kha baksa wng phaimaikha, chwngbai one family ni member wng phaikha, borokno chwng jotono hambai rwo. Ar tini chini borok chini family ni members wngkha, borokni sukhe dukhe, borokni jotto samungono chwng logi rwlainai, aboni bagwi chwng oro khabai baksa wnglaikha, borokno jotono hambai, jotono khulumkha, butha. Chwng tini i manjakjak chini Danu Chaudhary Para Cultural Hall ro, Tipra Mothani adong rok bai joto bai manjak laimani bisingtwi tabuk i korok sani muchungo je chwng tini chini Tipra Mothani member rok ha last chwng ire jeswk jon manjak phaijak joto chwng khabai bwkhabai lamsao nongno ale i bubagra ayuk lokthwng. Chini joto chwng je join khlainai bo joto nongno hamjagwino bubagrano ayuk lokthwng hwnwi phaijak.